Agdama nga imimbestigaran dagiti kaming iti Philippine National Police ti ili akabugaw. No pinagtakawan wenno inside job iti naaramid iti maysa nga gasolinaan. Basar tin parwar nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan. Agarup alas 5:40 iti parbangon. Napan nag-report iti naka-duty as security guard iti nasao nga gasolinaan. Nga managan iti Glaudencio Castillo Isapla 28 ti tawen na nga agday iti barangay Namruangan. Timet lang natakamat nga ili. Nga iti tanga diskubreda anatakawan iti pagtartarbakwan na. Amasarakan iti National Highway Barangay Rizal Kabugaw Ilocos Sur. Aditan nga imbaga na nga mapukpukaw iti naglakwanda nga sumurok kumurang nga 115,000 pesos. Mga kalalakihan. Pero base doon sa aming pag-iimbestiga, nalaman namin na wala namang forcible entry or exit at wala ring force upantings ika nga doon sa loob ng opisina nila. Iti may saping imimbestigaran ngayon parwar iti PNP Kabugaw. Ket iti nagjanan iti kwarta. Ket may nga kabinet nga sarming nga adda sarado na. Ken sigun ti may nga trabahador nga namuan itinagan iti Hiranter Solima i Santelia 21 iti tawen na. Residente met lang iti barangay Namruangan. Iti natakamat met lang nga ili. Sakbay nagawid iti nasao nga paggasolinaan. Agarup alas 11 iti rabii. Indeposito na iti naglakwanda nga agarup iti 19,410 pesos iti nasao nga kabinet. Pong CCTV camera, pero na tuklasan namin na yung CCTV camera nila ay naka-unplug o hindi nakasaksak at yung recorder or player ng CCTV ay naka-switch off. Kaya ang ginawa po namin, pinasubmit namin yung CCTV player nila o recorder sa Bigan para ma-review ng computer expert natin. Nakunapin ni Christian Baklig nga isu iti nakatakwat nga sombrek iti isuna iti alas 5 iti bigat ket ita nga nakita na iti kabinet nga nakalukat nga awanin iti kandadonan ken iti kwarta iso nga inayaban na nga insigida iti naka-duty nga security guard ket ita nga imbaganan. Kita mi digi kwarta awanan inuksit ko pa ami nga uyusan ti kwa pagkabila mit awan digi kwartan. Kin yung may isa na pamikinita di saksakan ti video nakaikat. So nga nagtaka kami nga kwan nasirkan kami. Napan nga sigida nag-report di security medji police station. Aging ganay tanga gundaway agdama pa lang imimbestigaran iti security guard ani Castillo ken iti maysa nga empleyado ani Solima no adda pa kay naigan na iti daytoy apasamak. Para iti Presko Ryan Par